Bon apremidi, ser internat. Mersi e bienveni dan lemision Eleksion Sanzman 2024. Se enn emision, kouma ou kone, nou pe fer dan kad kanpagn elektoral ki pou ena lie 10 novam 2024 sa lane la. Kot, biensir, lelektora li pou apele pou pronons li apre ki 5 an li finn vreman trouv enn gouvernman konpoze du MSM ek de so bann alie ki finn diriz le pei. E dan kad sa eleksion la, nou pe, kouma nou dir, nou pe fer enn seri de bann emision. E zordi, nou pou ena de invite de l'Alliance du Changement, notaman nou ena Anishta Babooram du Parti Travayis ki dan Lalians, e nou ena osi ki dan le MMM e ki le de zot form parti dan l'Alliance du Changement. Donk, mersi e bienveni sur le plateau de Rising Ocean, Anishta Babooram e Ludovic Kazem. Mersi pou linvitasion, Ashwin. Bonzour a tou bann internat egalman. Bonjour Ashwin, merci pour l'invitation et je saisis l'occasion pour dire un petit bonjour à tous les internautes qui nous regardent. Mersi. Mersi deski, malgre ki nou kone ki zot dan enn schedule tre, tre busy, me mem sa zot trouv letan, lazantiyes pou vini pou nou kapav koz enn tipe, nou kapav partaz enn tipe kouma kanpagn pe pase. Anishta Babooram, ou dan nimero 11 notaman, e Ludovic Caverne, ou dan nimero 4. Donk, Ludovic Kazem, sorry. Donk, dan lemision zordi, seki nou pou fer, nou pou get enn tipe sirtou la serte de lavi, hein, parski nou kone ki sa 4, 5 dernie lane la finn tre, tre difisil. Pa selman parski finn ena Covid, me nou trouve ki panie menaze li pe vinn de pli an pli dir, pli an pli lour pou enn dimoun li kapav tenir li. Malgre ki finn ena bann mezir kouma le saler minimum zordi li a 16 500, ena enn minimum garanti salaryal de 20 000 roupi, nou trouv pansion finn ogmante, me nou trouv anmemtan ena tou bann kiksoz, bann komodite, bann komision pe monte, bann faktir pe ogmante, e li vinn tre difisil pou enn dimoun li zwenn le de bout. E seki explik osi bann allowance, kouma bann CSG allowance, ki ve dir enn tipe bann negative income tax, ki finn vinn enn tipe alamod de sa gouvernman la pou esey sipozeman kontenir enn tipe laserte de lavi. Nou pou get enn tipe sa preokipasion de lapopilasion dan so globalite, e osi ki manier l'Alliance du Changement li kont li pou amenn bann sanzman striktirel dan nou sosiete, dan nou lekonomi, pou permet avek enn dimoun li kapav viv mie, me sirtou ki nou kapav ena enn meyer kontrol de nou lekonomi, de nou laroupi. Nou kone nou politik moneter zordi li fer deba, e ena boukou, nou roupi inn perdi so valer par rapor o dolar, e kan nou kone ki lamazorite kiksoz ki nou konsome dan lepei, nou inporte, e sa li ena enn linpak konsiderab lor nou, seki nou kapav dir, lor nou balans komersial ki tre defisiter. Donk, dabor, avan nou rant an plin dan le size, petet, Ludovic Kazem, nou koumans par ou, parski ou dan nimero 4. Petet ou kapav donn nou enn tipe latanperatir, kouma sa se pas dan ou sirkonskripsion, ou kandidatir ki fek konfirme par Nomination Day, depo de kandidatir, ena enn seri meeting, kongre ki zot pe fer, ou dir mwa ou mem tre, tre fatige, le de, mo konpran. Donk, kouma sa se pas, lareaksion de bann mandan, lakey, kouma li ete lor terin? Alor, mo kapav dir ki lakey tre, tre bon, kot nou pe pase dan sirkonskripsion, dimoun pe akeyir nou lebra ouver, parski nou finn gagn bann depite ki finn deles konpletman lasirkonskripsion. Donk, azordi, nou pe ale ver sa bann dimoun la, nou pe rasir zot ki enn gouvernman dirize par l'Alliance du Changement, nou port so non, nou pou amenn bann sanzman an profonder pou soulaz sa popilasion ki finn soufer depi 2019, kot 37 poursan popilasion finn vot MSM, e azordi nou trouve pei kouma li ete anba lao avek sitiasion de lekonomi, kouma nou trouve, kouma ou dir ou mem, sitiasion de lekonomi kot nou ete, laserte de lavi, e sirtou landetman di pei. Donk, tou sa fer ki lapopilasion inn trouve kouma MSM pe zer le pei, e azordi lakey extrememan, extrememan pozitif pou bann kandida de l'Alliance du Changement. Nou rapel ki ena kanmem de minis sortan laba, e osi la nou ena fresman, se Adrien Duval ki speaker, ki finn nome dan enn fason tre, tre kontroversan. Alor, ou ena kanmem enn adverser de tay laba, Ludovic Kazem. Ou kapav dir li de tay, petet, o pwin de vi, me seki mo kapav dir ou, li enn pwin ki fer resortir, se enn minis ki pe okip portfey de lenerzi, e nimero 4, kot ou pase, dimoun dir ou, be, ena enn gro problem dilo, dilo pa gagne. E se bann pwin kot MSM finn anonse kan li dir ki li pe donn dimoun tank pou servi. Me kan ou gete, dimoun la dir, oh, me si delo la pa koule, kouma li pou gagn kapav ranpli so tank? Donk, sa se enn pwin kanmem ki nou bizin pran an konsiderasion, parski le minis de Lenerzi, li trouv dan sa sirkonskripsion la, e azordi li pe revinn poz so kandidatir dan lamem sirkonskripsion. Mo pa tro kone ki li pou dir dimoun, ki li pou explik dimoun, me antouka, nou ena enn gro problem dan sa direksion la. Mem li enn minis, ou mem ke se swa so koleser, Madam Subhashini, ki pe revini, donk, zot inn deles sa sirkonskripsion konpletman, e se pou sela ke azordi ou trouv les électeurs de cette circonscription ki pa ale trouv sa bann dimoun la. Toutafe. Mersi, Ludovic Azem, pou sa premie intervansion la. E Anishta Babooram, e lontan dan politik, mo kapav dir ou koumsa, mo konn ou enn dimoun tre angaze, e mo rapel bien, ou ti dan Human Rights Commission, ou finn inpe viktim di rezim ki o pouvwar, e ti ena enn rapor, mo rapel ki ou ti redize avek boukou de kouraz, mwa, seki mo kone, ou finn toultan demontre enn sertenn guts, ou ti osi enn tipe portparol di platform ki ti konteste enn tipe lezeleksion, ou ti prezid boukou bann reynion, me n'empêche ki se ou premie investitir. Mo rapel ou ti osi dan lemedia, ou ti ena enn platform Rising News, ki ti enn ONG avan, mo rapel enn bann konba sosial ki ou ti pe amene. Alor, ou, kouma sa se pas lor terin, dan nimero 11, o nivo kandidatir, ou kolaborasion avek bann kolistie, Ashley Ramdass ki la, li ou kolistie, me osi fas a ladverser e lakey demandan osi. Alor, mersi pou sa kestion la, Ashwin. Mo bizin dir ou ki sa se pas tre bien. Dabor, seki fer plezir tou la sirkonskripsion, mo bizin dir, se lefe ki bann leaders inn desid pou gard nou trwa dan la sirkonskripsion. Parski la dernie fwa, mo pa ti kandida, Manoj Seeburn pa ti kandida, selman Ashley parmi nou la, ki se deziem investitir. Donk, lefe ki nou travay terin pandan 5 an e ki noumem ki kandida, donk, sa inn fer plezir boukou dimoun. Donk, mo kapav dir ou ki deki nou fer depo de kandidatir e nou fer enn gran rali le 22 oktob, se ti enn rali mons, e partou kot nou ale, nou parkourir tou la sirkonskripsion, ou trouv lespwar dan regar dimoun. Ou trouv sa lakey salere la dan zot figir. Parski ou trouve ki dimoun anvi sa sanzman la. Ena plizier plas kot nou ale, nou fer port-a-port, nou trouve ki bann dimoun, avan mem ou dir kwakeseswa, zot dir ou sanzman. Kan ou tann sa, a se pwin la, dimoun inn plin. Kan dimoun soufer, toultan mo dir sa, kan dimoun soufer, kan so vant pe kriye, so zanfan pe plore, ou kone tou seki enn dimoun kapav demande, e sa gouvernman bizin ale aster. Mo krwar dimoun so priorite, se ki li bizin kapav ena dekwa nouri limem, nouri so fami. Mo abitie al dan bazar ansam avek mo de kolistie, avan sa nou pa ti kolistie, nou ti koleg. Me nou abitie al dan bazar Rose Belle dan dimans e dan merkredi parfwa. Dan dimans, kan ou ale, ou trouv, kone bazar Rose Belle li gran, ena plizier dimoun ki sorti pa selman dan nimero 11, me dan 12, 13 e atraver Moris ki vinn dan bazar Rose Belle. Ou trouve ki pli boukou dimoun pou vinn aste legim e mwins dimoun al aste linz dan lafwar. Kifer? Parski dimoun la trouv priorite pou li nouri limem. Se sa so priorite. Larzan pa pe sifi, an fet. Larzan pa sifi. Ou kone, enn dimoun dan sirkonskripsion mem ki dir sa, enn ansien polisie. Li dir toultan kan zot al zwenn dimoun, fer zot rapel. Lontan, ou pran kas dan pos, ou amenn enn panie legim. Zordi, ou pran kas dan panie, me ou pran legim dan pos, ou vini. Enn ansien polisie ki dir nou, zwenn li pa pli tar ki yer. Zoli dialog. Exactement, kan mo zwenn li yer, mo dir, mo ankor rapel ou ti dir sa koze la. Parski se larealite azordi. Non, toutafe, Anishta Babooram, kan nou reflesi lor la, vreman, la serte de lavi, li vreman, vreman terib. Mwa, mo pou rapel, kelke zane de sela, le saler minimum, a enn moman done, li ti 8000, 8500. Ou imazine, zordi, preske, nou kapav dir, Ludovic Azem e Anishta Babooram, le saler minimum garanti, li vinn preske 20, li vinn 20 000 roupi, ou gagn 16 500, ou gagn bann lezot top-up lor la. Mem sa, dimoun pa pe kapav viv. Tou sa, zis pou fer konpran ki larzan ki nou pe gagne zordi, li pa pe sifi. E Ludovic Kazerne, petet enn ti pwin avan nou kontigne dan le deba. Ou dan nimero 4 avek Ashok Subron, ki bon, konn tre, tre bien, e osi Annabelle Savabaddy. Kouma sa pe pase laba? Mo ti laba dan nimero 4 pou Nomination Day. Mo trouv, mwa personelman, inn fer extraordiner. Mo trouv dimoun inn rant dan lakour lekol, donk, e osi, mo trouve dimoun bien apresie ou, boukou dimoun mo trouv akote ou, pe soutenir ou. Donk, kouma sa pe pase sa sinerzi la avek le de zot kandida? Efektivman, Ashwin, mo krwar la sirkonskripsion nimero 4, se enn de bann sirkonskripsion kot nou ena enn kandida. Donk, tre rapidman, nou finn team up, sa finn tre bien pase, e avek lexperyans de Ashok Subron, e avek lenerzi de organizer, kouma dir, lexperyans ki ena, e Annabelle Savabaddy ki enn personn plin denerzi. Donk, rapidman, nou ariv a team up enn lekip, e nou desann dan la sirkonskripsion de plin pie. Hein, nou rantre, nou zwenn boukou de personn dan la sirkonskripsion. E nou kapav dir, dayer, si ou ti, on dir, ou ti laba mardi dernie, ou finn konstat lefervesans ki finn ena otour de se sant de nomination la. Donk, sa donn enn lide kouma la sirkonskripsion pou akeyir le sanzman. Parski mo krwar Lil Moris an antie, mo sir ki Lil Moris an antie azordi, inn trouve ki avek seki MSM finn fer nou pei vini, azordi, nou nepli kapav. Donk, nou pou aksantie nou kanpagn dan set direksion, e nou sir e sertin ki le mesaz di sanzman inn rant dan lamezon de sak fami azordi. Toutafe. E sinon, o nimero 4, Ludovic Kazerne, nou pe fer bann port-a-port, parey kouma Anishta osi. Ki bann preokipasion prinsipal bann dimoun? Ena, nou kone laserte de lavi, me kan nou get o nivo bann infrastriktir, nou kone ena bann, zordi bann inondasion, nou kone se bann rezion Port Louis, akote, otour, li ase vilnerab. Ki bann prinsipal signal ki bann dimoun, ki dir ou zot trouve zot problem? Alor, azordi, kan ou desann dan sirkonskripsion, kan ou demande, be, ki problem ki ou fer fas, ki ou panse bizin akord enn priorite, me san etone, dimoun pou dir ou, be, ou bizin donn mwa delo. Ou pa kapav, ou pe dir mwa, Lil Moris 2024, ou pa kapav dir mwa koumsa ki ou pe modernize, me ou pa kapav ki mo pa gagn delo, oubien mo gagn delo 1 er tan par zour. Non, li pa sifi. E sirtou nou kone ki MSM, son kanpagn de 2014, ti dir ki zot pou donn delo 24 sur 24, 7 sur 7. Donk, 10 an apre, nou trouv dan nimero 4, e mo konpran si li inpe ayer, problem la li ayer, me ankor pa pe gagn delo. Donk, sa se enn gro problem, enn problem egi, kot pou bizin amenn bann solision adekwat, me se enn problem ki pou bizin takle de ki enn gouvernman Lalians di Sanzman pran plas, kot nou pou amenn bann solision. Ou rann ou kont azordi, le sif ki nou gagn, se 64,5 % delo ki pe ale gaspiye, parski bann tiyo defektie, bann sanzman pa finn fer kom il se dwa, me azordi, ou trouv enn sitiasion koumsa, kan ou get le nonb, kan nou gagn bann gro pli, laperyod de gro pli, ou trouve konbien delo ki sarye, deverse dan bann rale. Me li paradoks, kan ou trouv, kan se delo ki pe sarye, pe ale, me a enn moman done, ou trouve ki, zis apre, ou trouv lapopilasion fer fas a sesres. Donk, se enn vre problem de zestion e ki sa bann abitan la fer fas o nivo de nimero 4. Donk, ot pwin osi ki nou ena. Ou kone azordi, a Vallée des Prêtres, se bann personn ki zot viv enn vre tromatism, parski a sak peryod de gro pli, nou ena bann personn abitan Vallée des Prêtres ki sibir sa bann gro lapli la. Kan mo dir ou sibir, se efe personel, lakaz inonde, tou seki vini avek, al dan delo. Donk, se tou enn vi ki ou trouv dan lespas kelke zer, al dan delo, kouma nou dir. Donk, la, kan mo pe koz avek ou azordi, ena bann fami ki pe viv dan bann sitiasion preker, kot mem Premie Minis la, mem apre peryod de gro pli, inn al rann vizit sa bann fami la, e azordi sa bann fami la ankor pe viv dan mem sitiasion. Donk, sa tromatism la, de ki ena enn, ou trouv enn lapli koumans tonbe, be ou trouv zot koumans strese, parski eski zot bizin kit lakaz ale, eski zot bizin al ayer, me se enn vre tromatism ki azordi sa bann dimoun kit zot plin dan sitiasion kot ete. Donk, sa se bann gro problem ki nou pou bizin takle enn fwa ki nou rant dan pouvwar. Me nou pa kapav an 2024 les dimoun dan bann sitiasion parey, e sirtou zot, kouma dir, dan bann sitiasion preker kot ena risk ki bann problem arive pli devan ki nou pa swete, me se bann problem ki nou bizin pran an konsiderasion e tre rapidman. Toutafe, Ludovic Azen, enn problem de tay, hein, parski delo, se enn kiksoz de baz, e Anishta Babooram, kouma Ludovic Azen pe dir. Donk, ou, o nivo nimero 11, ou'nn deza dir ki ena sa problem serte de lavi la. E nou koz enn tipe bann madam, parski nou kone bann madam ki enn tipe trap bann pwalon, ou mem, ou bann madam, ena plizier konba ki nou kone ou'nn amene pou laklas feminin. Zordi, nou kone lamazorite de lapopilasion, Anishta Babooram, nou pa fer erer, li 52 poursan, li lamazorite, madam zordi travay, zot okip lakaz anmemtan. Alor, bann madam, kan zot zwenn ou, ki zot kri diker e ki sanzman ki zot petet zot swete atraver ou, ou enn portparol ki ou la depi lontan antan ki enn, Mo rezwenn Ludovic lor sa problem delo la, parski ou kone kan nou koz delo, li pa konsern zis misie sa, konsern madam egalman. Exactement. Sirtou bann zanfan, parski enn madam, ou kone, li bizin fer dile pou donn so ti baba. Li bizin, laplipar ditan, se madam ki lav linz, madam ki lav lasiet. Bien sûr. Donk, se tou le problem de netwayaz, tou zafer, se madam ki okipe laplipar ditan. Mo pa dir ki se tas enn madam, hein, fer atansion. Wi, wi, wi. Mwa, mo krwar dan ki misie, madam bizin partaz sa, me li koumsa, laplipar ditan, se koumsa ki sa deroule dan lavi de toulezour. Donk, madam li fer fas plis a sa. Ok? Donk, mo panse, mwa, ki sa tous bann madam. Me deziem zafer ki nou bizin gete osi, se la feminizasyon de la povrete. Kone, kan nou koz povrete, nou pe koz serte de lavi, nou pa kapav bliye ki bann madam pe tre afekte par sa. Enn lavi pe vinn ser. Mo pran enn lot aspe de sa seki mo pe dir ou la. Kan, ou kone, ena boukou, boukou fami ki ena problem an se moman. Se enn realite, ou get bann sif, ou pou trouve boukou madam trouv zot dan problem kan pe ariv ler pou, dizon, zot pe gagn problem dan lakaz, pe bizin kite ale. Me ki ariv sa madam la si li pena enn travay? Ki ariv sa madam la si li pa'nn gagn seki nou apel empowerment? A lepok, sou le gouvernman travayis, ti pe fer boukou, mo ti dan minister de la fam, mo ti advisor, e mo kapav dir ou ti pe fer boukou an term empowerment pou bann madam, ti pe montre zot kouma kre bann biznes, ti pe akonpagn zot, ti pe donn zot bann incentive. Eski zordi ou tann sa? Ou pa tann sa? Sou le MSM, pa donn priorite sa bann zafer la. Bien okontrer, seki pe trouve, se ladrog ki pe prolifere partou dan pei, dan sak kwin e rekwin. Donk, kan bann zanfan pe afekte par ladrog, be indirekteman, mo pa dir indirekteman, petet se pa le mo apropriye, direkteman, se tou enn fami, ikonpri lafam ki afekte. Donk, sa fam la, li, demin, li pe gagn problem, li pe bizin kite, li pena lemwayin. So zanfan dan problem, li anvi ed so zanfan pou sorti dan ladrog, oubien mem cater pou so ledikasion, li pa kapav, parski li pa kapav debout lor so lipie. Kan ou get bien an term de sif, ena plis zom travay ki fam travay. Kan ou get bien, zot dir ki bizin, zom ek fam bizin gagn mem kantite lapey. Me se ne pa le ka. Kan ou trouv an term de promosion, me se plito zom la ki gagn promosion, fam la pa gagne. Donk, se sa ki mo apel feminizasion de la povrete. Setadir ki fam pe afekte plis ki zom. Dan enn sosiete kot nou pe koz gender equality. Me eski vreman ena laparite? Pena. Donk, nou res dan enn sosiete ki, bizin dir, an grann parti patriarkal. Se tou enn mantalite ki bizin sanze. Tou enn mantalite. Mo kapav dir ou ki sa problem ki mo pe koze la, li pa konsern ke la sirkonskripsion nimero 11, li konsern tou Lil Moris. Tou Lil Moris. E sa fer vreman tris pou konstate ki boukou fam zordi ezite pou ki zot rant dan politik, parski ena boukou stigmatizasion. Ou kone, zordi, deki enn madam rant dan politik, li gagn bann akizasion, li gagn bann non. Mo kapav asir ou la, deki sa lemision la pou poste lor Facebook, ou lir bann comment, ou pou gete kouma ena bann comment denigran alegar fam. Enn zanr de feminisid virtiel, ou le dir. Wi, li koumsa, kareman, se enn character assassination, wi, an dot mo. Boukou de character assassination vizavi bann madam. E sa, mo pa pou dir ou li zis konsern mwa, li konsern tou madam ki dan politik, tou. Wi, wi. E sa depas tou bann bor politik. Ou ena Joanna Bérenger ki ti lor plato la yer, nou ti fer enn deba lor demokrasi parlmanter. Nou pou rapel bann zimaz ki manier Joanna Bérenger limem finn sibir e finn ena enn mank de respe total anver enn depite madam. E Anishta Babooram, petet enn ti pwin osi kan ou koz bann madam, Lalians di Sanzman, mo krwar Dokter Navin Ramgoolam inn anons sa, bon, li ofisiel mintnan ki ena 10 kandida madam. Li dir lavolonte, li ti la pou ena plis, li fer anviron 17 poursan de 60 kandida. Me li dir ou ki zordi osi, mo panse li rezwenn enn tipe seki ou pe dir, wi, ki zordi lefe ki ena enn violans anver bann madam, verbal ou enn violans ekonomik sur les réseaux virtuel, sa fer ki ena bann madam dekouraze enn tipe pou vinn dan politik. Wi, definitivman. Mo kapav dir ou, kan ou get sa bann, dayer, mo'nn fer enn video resaman lor mo Facebook, ou pou trouve kot mo afise a lekran ki bann kalite komanter ki gagne. Ou kone, bann komanter vreman denigran. Mwa enn madam, mo apel Anishta Babooram, me kan ou gete, deki mo'nn desid pou poz kandida au sein de l'Alliance du Changement, akoz mo apartenir au Parti Travayis, ou gagn bann kalifikatif kom, par exanp, sounouk. Oh la la, wi, mo konpran. Hein, kotomili, deziem sounak, bann zafer koumsa, koumsi on n'a pas besoin de compétences. Deki ou vini la, akoz ou enn madam, ou bizin ena bann apelasion, e sa, se pa korek ditou. Ena dimoun dir, si pa, enn sans Navin pa ankor trouv twa, eski Navin inn trouv twa pou amenn twa Roche Noire? Me gete sa bann zafer la. Se terib, hein, terib. Mo apartenir a enn fami, mo ena mo zanfan, mo ena tou mo bann pros ki la pe gete, ki kalite denigran dimoun kapav ete, a ki pwin dimoun kapav tom dan labases. E sa, se enn mantalite mo dir li, mo pou kontigne dir li, mo pou kontigne amenn enn lalit kont sela, parski mo panse bizin ena respe de fam. Nou pa bann second class citizen. Nou, kan Bondie inn kre mwa, inn kre mwa imin, hein, mo enn fam, me mo enn imin. Être femme veut pas dire ki mo mwins ki enn zom. Mo osi imin ki sa misie la. Mo ena mem drwa ki sa misie la. Donk, pwiski ou'nn dir taler la, 52 poursan madam dan Moris, me bann madam ena drwa et reprezante par enn madam. Bien sûr. E sa, nou bizin met boukou lanfaz lor la. Ou deza ou mazorite. E mo pou fer fas, hein, mo dir toultan, pa bes lebra. Mo konn ou Anishta Babooram, ou enn kikenn ki ena boukou de tenasite. Se pa pou nanye ki ou finn dan lapolitik depi, mo konn ou kontribision depi ase lontan, donk mo sir ou deza pe manz ar zot. Donk, kan nou ekout le propo de Anishta Babooram, Ludovic Azerne, mo sir ou ena enn regar tre progresis ou antan ki enn zenn an politik. E o nivo dan nimero 4 laba, kot ou pe travay, odela de bann problem ki nou finn sitie enn tipe, problem delo, problem inondasion, problem, kouma dir, serte lavi, e kouma li ete an term de devlopman, kouma dir, mo le dir, bann infrastriktir, bann lwazir, eski ena ase, eski pe fer ase pou, par exanp, an term ledikasion, pou bann, ena sifizaman dankadreman, eski, parski finn ena de minis laba kanmem, eski finn ase okip sa bann manda la, ou ti pe dir mwa boner, ce n'est pas nécessairement le cas? Alor, mersi pou sa kestion la, Ashwin. Les mo explik ou enn fe sokan ki, dayer, mo ti denons li. Ou kone, li flagran ki ena enn mank de lwazir. Se pou sa ki ou trouv azordi, bann zenn pe tourn inpe agos adrwat. Se pou sa ki ou trouv azordi, ladrog sintetik, kouma pe fer ravaz. Ladrog, wi. Anishta ti pe koz ladrog, wi. Azordi, kan ou get lasitiasion dan nimero 4, mo pou dir, fo petet ou pou soke kan mo dir ou sa. Ou trouv, parski finn ena inkonpetans, parski finn ena movez planifikasion, parski zot inn esey fer enn konstriksion lor enn batiman egzistan, lafwar d'Abercrombie, e a enn moman done, zot inn trouv finn ena bann tras de fisir dan sa batiman lafwar d'Abercrombie la. E la, zot inn realize ki seki zot inn fer li pa bon. Donk, a se moman la, ki zot inn fer, zot inn dir, be, pou bizin repare. Pou bizin repar lafwar. Donk, an se fezan, ki zot inn fer, la, tou sa bann debri de konstriksion ki zot inn fer la, zot al pran li, zot al devers li lor enn terin de foot ki anexe, ki trouv zis akote de lafwar d'Abercrombie. Ou rann ou kont ki nou pe dir, ou deza ou ena enn zenes ki ou pe bizin rasir li, ou deza ena enn zenn ki ou pe dir li, be pa al tom dan sa zafer ki apel ladrog sintetik la. Be vini, nou pou ankadre twa, vini, nou pou donn twa infrastriktir, fasilite. Ou pran enn terin de foot, ou fer li vinn enn depo dordir, depo debri, swit a ou inkonpetans, parski ou pa kapav fer enn planifikasion, enn zestion kouma il se doit, e la, ou pran terin de foot la, ou fer li vinn enn depo debri, li vreman navran. E la, nou pe koz enn terin de foot de la Albert Corby, kot boukou de zenn inn koumans zot karyer de foot, inn progrese, boukou, boukou bann gran match de foot, Trophée de la Jeunesse ki finn fer laba, boukou de personn, mo kapav dir ou, ki inn retrouv zot dan lemond di football profesionel kan zot debit laba. Me azordi, kan ou get seki pe pase lor sa terin, seki pe fer azordi, se enn masak. Se enn masak deza. E dayer, kan ou get bann lezot, sipozeman, kan zot dir zot pe mont terin sintetik, ki mo pa tro trouve, me kan ou get zestion mem, zestion sa bann infrastriktir la, me li les a dezire. Parski normalman, kan ou zer enn infrastriktir, ou ena sertin dimoun, ou ena enn plan bien defini, bien etabli, kisannla ki pou gagn fasilite, kisannla ki pou gagn akse, kouma pou zer sa. Me ou pena, ou nek zis pran enn batiman, ou met la, ou inogire, zis parski ou anvi trouv ou nom paret lor enn plak, apre ou kit li pou ale. Apre, kan ou get batiman la, ou pena okenn swivi, ou pena okenn pou gete kouma so reparasion, kouma pou fer pou gard li, so maintenans, ou pena okenn swivi lor la. Donk, batiman la, nou ena otour li, ki les a dezire, les kouma li ete. Me mo kapav dir ou, se enn sirkonskripsion nimero 4, se enn sirkonskripsion ki bien, bien mizer, bien, bien mizer, bien pov an devlopman. E sa, nou konstat de vizu ou trouv li, parski se enn tre gran sirkonskripsion, e kouma mo dir ou taler la, sa bann eli sortan la, zot pa finn kapav reponn a latant de sa zenes ki ti pe anvi trouv lesoz diferaman, ki ti pe anvi trouv enn lot semin kot kapav permet zot epanwir e devlope. Me malerezman, seki finn pase diran se 5 dernie lane, zot finn fayir konpletman, pa finn kapav reponn a latant de sa zenes azordi. E nou rapel osi, dan kot ou pe dir la, la ti ena enn insandi dernieman ki tre danzere, tre, tre toxik, hein, kan mo pe ekout Ludovic Kazerne, Anishta Babooram, mo pa kapav pa poz ou sa kestion la, ou ti amenn enn konba o nivo de Mare Chicose, nou pe koz gestion de dese, tou sa, e kot sa konba la inn arive, finalman? Bon, il n'y a pas eu grand-chose. Ou kone, malerezman, avek le gouvernman o pouvwar, tou zafer inn res parey. Sinpleman, seki mo kone, inn deloz bann abitan laba, ena, wi, delozman, zot inn deloze, zot inn vinn ver Rose Belle, me ena enn bon parti ki touzour pa ankor gagn zot kontra, e ena sertin, ena apepre kat, sink fami ki touzour pe res dan Mare Chicose laba. Donk, dan enn eta ase danzere pou zot lasante. Mo pe ekout Ludovic koze, mo pe realize ki laplipar bann problem ki ena dan nimero 4, ena osi dan nimero 11. Wi. Ou kone, zot inn deles lasirkonskripsion konpletman. Zot finn donn priorite bann proze, mo pa pou apel sa infrastriktir an zeneral. Non, mo pou dir ou, drin osi enn problem kot nou. Parski, par exanp, mo pou dir ou ki zot inn fer lor lakot, zot inn fer enn waterfront, be, si ou get lot kote la, ena enn waterfront, si ou get zis akote la, vizavi, ena bann fami ki pe viv, ki pena kouran. Pena kouran, parski zot pe res lor later, seki nou apel Crown Land, State Land azordi. Wi. Hein, zot pena kontra later, donk zot pena kouran. Zot pe bizin pran kouran avek vwazin pou ki zot kapav viv. E sa osi, bann fami ki ena zanfan. Ou kone, seki plis priorite pou zot, se beton. Kan, souvan, mwa, lor lakot, letan mo koz avek zot, mo dir zot, be, seki zot bizin reflesi zot. Eski beton ki ranpli ou vant? Ou pou al mars marse toulezour ou vant pou ranpli? Non, ou problem ki bizin rezoud. Me pa ena solision pou sa bann dimoun la. Ou pe koz, Ludovic pe koz drin, ou mem ou koz drin avek mwa la. Les mo dir ou ki dan Nouvelle France, se enn gro problem inondasion. Dimoman ki pou ena gro lapli la, ou pou trouve delo rant dan lakaz dimoun kareman, pas par lafnet, inonn lakaz dimoun. Se enn problem terib. Kan bann la dir pou fer drin. Mank de planifikasion extraordiner. Zot fer drin kot delo pa pase. Zot kas sime, sime larout rwayal, zot kas sa sime la, sa inn res koumsa mem, kontrakter inn kite, inn ale pandan de mwa e de mwa. Sa inn res koumsa mem, bis pe gagn difikilte pou pase, inn ferm semin. Ou kone, bann abitan pandan lontan, inn mars dan labou, travers dan labou, pou ki zot kapav al travay. Be, ti enn gro problem. E sa, mo sir ki bann dimoun, bann abitan Nouvelle France, realize sa, ki MSM, kan zot ti la, pa'nn fer gran zafer. Sinpleman, a enn moman done, se enn sirkonskripsion ki gagn de minis, ti ena Ramyad, Seeruttun, e ti ena enn PPS. Wi. Donk, se enn sirkonskripsion ase gate, bizin dir, an term de pos. Me ti ena enn PPS, zot tou kone, sete dan lemedia, hein, li plito fer, koumadir, limem ki'nn aranz trin kelkepar dan Rose Belle, e alor ki li pa ti mem la, sete enn Photoshop. Tou dimoun kone ki'nn arive, sa sete viral. Donk, ena boukou, kouma nou dir, makiyaz. Nou makiy bann zafer, bannla makiy bann zafer plito, pou fer krwar ki pe fer sa, pe fer lot, alor ki pa pe fer nanye. Pa bliye, Rivière des Anguilles Dam. Se enn proze ki, depi plis ki 10 an, nou pe tou le lane, dan bidze, MSM dir, pe ranz Rivière des Anguilles Dam. Rivière des Anguilles Dam pou tom dan nimero 13, me pou alimant osi larezion, donk nimero 11 pou tom dan larezion ki pou et alimante par delo. Si ou get problem delo zordi, inn fek fer enn rezervwar dan Nouvelle France. Fek fer koneksion avek sa rezervwar la. Al gete dan Nouvelle France, Union Park, sa bann rezion la konserne, ki kantite dimoun pe plengne akoz problem delo. Nou ena fer port-a-port lasemenn dernier dan Gros Billot, problem delo, parski ki fer movez planifikasion. Kot sa tiyo la pase, bann dimoun ki tom an oter pa gagn delo, bann dimoun ki dan inpe pli anba gagn delo. Ou al lor lakot, Bambous Virieux, Petit Sable, toulezour bizin ena kamion laba. Pa pli tar ki yer, enn madam telefonn mwa, dir mwa, "Madam, fer enn zafer pou nou, rann mwa enn servis, fer enn demars, nou pena delo, kamion pa pe vini." Hein, a se moman la, nou bizin esey telefone, gete si kapav fer avoy kamion kot zot. Pourtan, sa bann dimoun la, bann abitan la, zot inn fer konplint. Me kan zot fer konplint, sa pa marse. Fodre ena presion depi, koumadir, bann politisien oubien bann travayer sosial. Me kifer li bizin koumsa? Kifer dimoun la, li, kan li fer enn koz, sa pa pase? Se enn problem, sa. Bien sir. Non, le sistem, li bizin fluid. Nou pa kapav, defwa, ou kapav, par exanp, ou kapav gagn bann politisien, bann politisien ki mo pe dir, ki zot kapav servi sa kouma enn, mo pa kone, kouma enn zouti, ou pe konpran mwa la, pou instrumentaliz laparey de Leta e fer ki dimoun ki pros ar li, dimoun ki mars ar li, dimoun ki, koumadir, pou soutenir li, ki gagn bann fasilite. Se enn konsta tre, tre troublan ki ou pe fer la, Anishta Babooram, e nou pou vinn sir parti de bann solision. E Ludovic Kazerne, ena enn kiksoz tre inportan ki osi ou'nn dir taler la, se enn tipe kestion ladrog ki ena enn problem nasional, e li, tre souvan, li lie a enn mank de lwazir, a enn kondision sosial. Si ena bann zenn pa pe gagn travay, nou kone nou ena osi enn problem o nivo nou sistem edikatif, dan so model ki li fonksione, nou ena boukou zenn ki finalman, mem ena 9 year schooling, extended program, zot fini lor lari finalman. Pena enn vre proze, paret-il ki nou pe rekile, hein, an term de, alor ki nou sipoze progrese. Konkretman, ki manier ou panse, ou, ki Lalians di Sanzman, li kapav ranvers enn tipe latandans pou ki bann mezir pou lazenes, osi pou bann ki osi tous bann, bien sir, bann fwaye, et cetera. Anou met lesoz dan kontex, Ashwin. Apartir de 2014, kan nou tou dakor lor la ki prolifikasion de ladrog sintetik pandan se 10 dernie lane la, sa, nou trouve kalite dega sa pe fer parmi lazenes morisienn. Ou pe trouve kot ou pase, parski zenn la azordi, li telman fasil, telman aksesib, li gagn li dan tou kwin lari, ou trouv li, li ale fasil, li aste. Donk, kan ou rann ou kont ki 10 lane nou perdi, hein, pa finn fer nanye pou ki protez sa zenn la de sa lanfer de ladrog la. E la, mo teni a fer resortir, mo adres mwa a tou bann mama, tou bann paran ki pe swiv nou. Nou konn zot soufrans. Nou kone kalite difikilte zot pase. Nou kone sa soufrans kan enn mama pe get tou so zanfan inn rant dan sa lanfer ladrog la. Nou kone ki ete sa, nou konpran sa soufrans la. Me li inportan ki nou gard lespwar ki Lalians di Sanzman pou amenn lesoz, lesanzman ki bizin pou sa zenn la. Ou kone, kan ou, represion se enn soz. Ou bizin fer represion, ou bizin kap sa bann baron ki pe detrir sa zenn la. Li inportan, ou bizin ranforsi kontrol o nivo lepor, laeropor, ou bizin investi dan lasekirite, dan bann scanner, bann tou lekipman de lekipman de pwint ki bizin, ki kapav intersepte sa bann ladrog ki pe rant dan pei la. Me odela de sa represion la, ou bizin enn politik osi pou tret sa bann dimoun ki depandan de sa bann sibstans la. Ou bizin kapav amenn zot, ou fer enn swivi avek zot, ou tret zot pou remet zot dan lasosiete, ou remet zot dan lame zot paran, e zot kontigne epanwir. Me tan ki ou pa fer sa, mo donn ou enn lexanp, mo sir ou swiv sa ka, parski se dan mo sirkonskripsion, ou kone pe donn metadonn azordi. Fode ou gete kouma pe donn metadonn. Wi. Fode ou gete sa. Se enn stigmatizasion dan stasion de polis. Exactement, dan stasion de polis, sa bann dimoun la vini, ou trouve, inn donn ti fiol, me normalman, li, sa, li sipoze enn tretman a enn period determine, indefini. Me ou pa kapav donn enn dimoun metadonn, li ale mem. Wi. E sa ka ki mo pe dir ou la, kouma ou explike ki enn dimoun ki lor tretman, li pran metadonn la, li amenn kot li, li poz sa lor latab, e zanfan ki ti la, panse siro, whatever, li pase, li pran metadonn. Mo pa si ou rapel sa ka la, wi, e zanfan la ti gagn problem de sante. Donk, zis pou dir ou kouma ena enn dezorganizasion fas a tretman, bann sibstans ki pe done, pena okenn swivi. Kouma sa metadonn la retrouv li dan lakaz kot sa personn la? Sa se kestion nou bizin poz nou, alor ki tretman la ou sipoze vini, ou pran, ou swiv, ziska ou korek, ou retabli, ou retrouv ou kondision. Me azordi, sa dezord ki ena la, fer de sort ki ou trouv prolifikasion la, kouma li pe ale, li pe gagn diterin. Alor, si ou pe avoy sa signal la, kouma mo dir, ou represion, ou bizin investi dan bann lekipman de pwint, kontrol, trap sa bann baron ladrog la, me ou bizin osi paralel, get sa bann dimoun la, get sa bann zanfan ki depandan de sa, e tret zot, e remet zot dan lasosiete de Tout à fait, tout à fait. Se pa enn, definitivman, se pa enn kestion, enn solision, mo trouve, ki adres lakestion Ludovic Kazerne. Alor, Anishta Babooram, e nou deba la, li tre dinamik, ena telman issues ki nou kapav koze kan nou koz preokipasion dimoun, lavi de toulezour. Pandan sa 5 an la, hein, nou trouv boukou bann mezir ki Lalians Lepep inn mete, anfin, mete enn lot, li pli kone demin sanz non. La, li'nn revinn Lalians Lepep, e ena boukou bann mezir. Let's be fair, nou kone ti ena Covid, nou finn trouv enn seri bann problem, nou kone ki kalite nou inpakte par bann sitiasion internasional, parski nou enn pei a vokasion dinportasion. E zordi, valer di zour, lavi li vinn tre, tre ser, dimoun bien difisil pou viv, pou aste bann kiksoz, pou manze, pou viv, pou viv, manz a zot fin. Mwa, mo konn enn avoka, enn avoka, mo pe dir ou, ki'nn dir mwa, li nepli aste fromaz. Li ena kat zanfan, zot ti pe aste sis a set bwat fromaz par mwa, nepli kapav, parski enn bwat fromaz, mo krwar, inn ariv ziska 99 roupi, 98 roupi. Donk, ki manier ou, konkretman, Lalians di Sanzman, li kont reamenn enn lekilib e permet ki enn Morisien, li kapav viv bien, parski kanmem, zordi, li pa pou fasil pou ranvers sa tandans inflasionis la. Ki manier ou santi Lalians di Sanzman ena bann repons a sa? Alor, Lalians di Sanzman, dabor, mo bizin dir ou ki dan so 20 mezir, enn de bann mezir ki li anonse an premie, li dir koumsa ki nou pou stabiliz laroupi. Donk, pou konpran sa, aster, ki vedir stabiliz laroupi? Fodre ki dimoun konpran. Alepok, kan Dokter Ramgoolam ti Premie Minis, enn dimoun, taler mo donn sa lexanp la, enn dimoun avek 1000 roupi, ti pe gagn boukou zafer. Avek 2000 roupi, li ti pe tir so rasion pou lemwa. Avek 2000 roupi. Wi. Zordi, enn dimoun, li gagn 10 000 roupi, li al sipermarse, li pa gagn mem lamwatie de seki li ti pe gagne avek 2000 roupi. Ena enn fami, enn fwa mo rant kot enn madam, e sa se larealite ki mo trouve anfas. Mo rant kot enn madam, li dir mwa, mo fek sorti sipermarse la, tou seki mo'nn aste inn ariv mwa 12 000 roupi. Li dir mwa, ou pa pou krwar mwa, bann zafer konzele pou amenn dan dipin lasemenn, pankor mem aste ladan la. E li dir mwa, li ena pou pey so bil CEB, so bil CWA, so internet, li ena tou sa depans la, plis transpor ki vini. Anfet, seki Lalians Sanzman dir, transpor pou gratis pou tou dimoun. Wi. Li deza diminie an gran parti depans ki enn dimoun fer sak mwa, parski tou dimoun vwayaze pou al travay. Sa enn. Deziem zafer, Lalians di Sanzman vini dir koumsa, li pou adres le problem de TVA, kot kapav tir TVA, tir TVA. Trwaziem, Lalians di Sanzman dir koumsa, get sa, pandan plizier lane la, sirtou o kour de se dernie zane, sa roupi la, valer ki li ti ena, inn diminie. Seki sa roupi la, 1 roupi ti vo avan, zordi li pa vo sa kantite la, kar sa pena valer. Pou konpran sa, li bon ki mo met li dan le kontex. Li parey kouma dir dan Madagaskar, ou pran enn biye 100 000, ou pe pey enn kwafer. Wi, wi. Se pa ki kan li fer lakoup la, ki li kout ser, me se zis kas la ki pena valer. Wi. Li parey dan Moris zordi. pou ki MSM kapav donn ou boukou kas e fer ou krwar ki li pe anrisi ou, alor ke se tou lekontrer. Li finn devalie roupi la, li fer roupi la perdi so valer. Les mo explik li enn lot manier. Wi. Nou kontan bwar zi Sunquick. Wi. Kan ou bwar li enn tipe pli konsantre, wi, ou gagn so gou. Si koumadir ou azout dilo ladan, li koumans perdi so gou. Wi. Ou kontigne azout dilo ladan, ou gagn gou dilo finalman. Wi, wi. Ou pa gagn gou zi Sunquick la. Lerla li pa bon pou bwar. Wi. Roupi la osi parey. Kan li ti ena so valer, wi, be, mo pran 1 roupi, mo pe ale, mo pe gagn de bonbon ladan. Azordi la, dan 1 roupi, ou pa gagn de bonbon. Pa gagn. Mo krwar li vinn 2 roupi 50, se pa 3 roupi. Be, ki'nn arive? Koumadir roupi la, dousman, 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 li nepli vo seki li ti vo. Li parey kouma sa zi Sunquick la. Donk, mo pe explik sa pou zisteman dimoun konpran kifer bizin stabiliz roupi. Ki vedir stabilize? Vedir seki li pe vo la, fer li pa kontigne perdi valer. Li koumadir sa zi Sunquick la, be, li pou kontigne res konsantre kouma li ete la, la. Pa pou azout ankor dilo ladan. Donk, lekonomi pou zere de sa manier la. Donk, ena lasolision a sa. Ena lasolision. Nou bizin kontigne ankouraz lexportasion. Li parey kouma dan enn fami. Kone, dan enn fami, kan tou dimoun ena enn fami, tou dimoun konpran. Kan nou ena enn reveni, nou reveni pa sifi zordi. Donk, pou amenn plis kas dan fami, ou bizin realize ki kan ou fer enn ti biznes, ou pa kapav kontign depanse. Okontrer, ou fer enn ti biznes pou ki ou kapav amenn ankor larzan. Lerla ou kapav zere. Lerla, kas ki ou ena dan fami la, li reste, ou kapav fer enn ti saving. Enn lekonomi enn pei, li parey li. Si ou ankouraz exportasion, setadir ou pe vande, ou pe vann deor avek bann pei deor, kas rantre. Plis ena kas, plis nou kapav stabiliz roupi la, li vinn stab. Li pa pou kontigne perdi so valer. Wi, e de set manier osi, ou rektifie sa defisit komersial ki nou ena la, Anishta Babooram, enn explike, e mersi ankor. E Ludovic Kazerne, kan nou ekout seki Anishta Babooram pe dir, zot, biensir, zot partner dan enn lalians, le MMM, le Parti Travayis, Nouvo Demokrat e Rezistans ek Alternativ, stabiliz laroupi. E mo ti ena Kougan Parapen lor sa plato la dernieman, li al dan lamem direksion, bien mem preokipasion ki zot pe dir, kouma ou ti pe explike enn tipe osi, o nivo delo, bann infrastriktir piblik, kouma sa pe pase. Dan bann mezir osi ki finn liste par Lalians du Changement, nou trouv inn dir medikaman gratwi pou bann personn aze, osi pou bes pri de medikaman. Sa, se enn mezir ou santi ki vreman kapav soulaz ankor plis lapopilasion? Biensir, biensir, Ashwin. Kone, zordi, kan ou zwenn sa bann gran dimoun la, kan ou koz ar zot, ou konvers ar zot, parski nou kapav konverse. Nou lor semin, nou avek zot, nou akonpagn zot, nou gagn kominikasion, nou gagn zot feedback. Nou kone ki zot panse. Zot dir nou seki zot panse. Zot dir ou, be azordi, se vre, nou kapav pe gagn pansion inpe plis ki li ti ete an 2014, nou kapav pe gagn kas inpe plis, me nou pa viv mie ki nou ti pe viv avan. Parski kifer, kou de lavi la finn telman ogmante. E ladan, zot dir ou, azordi, kan pe al lopital, si medsin la donn li sink medikaman, be la, ena trwa li pe bizin al aste. Donk, kan nou kone se bann medikaman ki kout ase ser, donk sa larzan ki li pe gagne pou so pansion, pou li viv, donk li pe al depans li dan medikaman. Parski dan lopital piblik, li pa pe gagn sa bann medikaman. Donk, ou rann ou kont, kot enn gran dimoun, kot li pe depann lor sa pansion la pou li viv, li pe bizin pran mazorite ladan al depanse lor medikaman. Se poukwa nou, o nivo de Lalians du Changement, avek enn ker imin, kot nou dir sa bann gran dimoun la, nou konpran ou soufrans, nou konpran ou difikilte, e nou pran langazman. Kan, si ou pa pe gagn medikaman ki ou medsin preskrir dan lopital e ki pena li dan lafarmasi di piblik, nou pou donn ou enn bordro, ou al pran medikaman la dan lafarmasi prive, me selman nou gouvernman, nou pou pey sa pou ou. Parski nou panse ki sa pansion ki ou gagne la, ou merite sa. Wi. Ou telman done pou pei ki azordi ou bizin kapav ena enn lavi desan. Alor, sa medikaman ki azordi ou pe depanse la avek ou kas pansion, sa nou, nou pou pey sa pou ou, pou soulaz ou dan difikilte ki nou ete azordi. Wi, mo santi sa, se enn mezir pou fer boukou gran dimoun kontan. E enn kiksoz tre inportan ki Anishta inn dir boner, hein, laroupi. Mwa, mo rapel, mo finn ekout laminis sortan de Lasekirite Sosial ki ti dir sa, li ti dir, wi, kan 2014, pansion ti 3600 roupi, dan 10 an, zordi pansion inn vinn 14 000, si mo pa tronpe, donk li ogmante konsekaman, hein, par plis ki 10, 11 000 roupi. Me mo'nn poz lakestion enn de bann personn aze. Mo dir zot koumsa, be, kouma li ti ete enn tipe an 10 an de sela? Be, boukou dimoun inn dir mwa, mo'nn ase soke, zot dir mwa, me mem li ti paret tigit, me nou ti pe resi debrouye ar li. Zordi, kouma dir, pou reogmante ankor la. Donk, li reponn enn tipe a seki ou ti pe dir, Anishta Babooram, e sertennman, kitfwa, si ou les plis larzan dan pos, sirtou enn personn aze, zordi nou kone ena boukou bann dimoun ki ena bann maladi ki dezeneran, nou ena enn popilasion ki vieyisan, donk li enn mezir ki adres lakestion. An term osi de bann mezir, Anishta Babooram, nou trouv labatay de linternet, nou trouv internet gratis ki ti anonse, si mo pa tronpe, an amon par Shakeel Mohamed, par laswit Dokter Navin Ramgoolam dan meeting 1er me. Me nou trouv osi, dan lafoule, isi, Lalians, anfin, le gouvernman finn anonse osi enn pactole de 20 000 roupi pou bann zenn kan zot gagn 18 an. La, nou trouv enn lot mezir for ki pe vini. Tou bann nouvone pou gagn, ziska laz de 18 an, enn alokasion de 5000 roupi. Mo trouv osi 2000 roupi pou bann fam o fwaye. Ki ou panse enn tipe lor sa bann mezir la? Mwa, mo panse ki seki le MSM inn rod fer, se aste lapopilasion, aste bann vot. Me an se fezan, li fouy so prop trou. Parski, ou kone, dimoun pa bet. Dimoun poz zot mem lakestion, be kot tou sa kas la pe sorti? Ou dir lekonomi dan bes. Be kot tou sa kas la pe sorti? E sa fer nou reflesi, eski par azar pena enn lekonomi mafia an paralel ki pe dirize? Parski kot ou al tir tou sa kas la? Me deziem zafer, ou kone, mo travay avek bann zenn, mwa, parski mo ansegnant e mo lecturer osi. Mo gagn bann zenn ki dir mwa, kone, madam, nou pa le sa internet gratis la, parski ou kone, inn dir nou bizin al anrezistre SIM card pou ki kapav gagn sa. E bann zenn pa bet, pa tou zenn ki inn al anrezistre zot SIM card, zot dir ou koumsa, be, si nou al fer sa, be, nou pa pou ena drwa nou lavi prive. E sirtou bann zelev ki fer lalwa ek mwa, mo ansegn lalwa. Wi. Donk, zot reflesi e zot dir non, zot pa inn al anrezistre zot SIM card. Donk, sete enn fason osi pou rant dan lavi prive dimoun. Les mo dir, avan ki mo vinn lor plato la, mo resevwar enn apel, enn dimoun ki dir mwa, "Madam, eski ou'nn ekout sa recording la, lor WhatsApp?" Mo dir, "Ki recording?" Mo ti krwar ankor enn recording de Misie Moustas. Li dir mwa, "Non, pa sa." Li dir mwa, "Ou kone MSM inn anvway bann recording bann dimoun, pe explike dan sa recording la kifer bizin vot Lalians Lepep." Mo dir li, "Ah bon?" Li dir mwa, "Wi." Li dir mwa, "Ou trouve, akoz samem ti dir pa al anrezistre SIM card. Kan inn anrezistre SIM card, inn gagn zot bann done personel. E la, inn koumans fer bann siblaz. Tou dimoun pou gagn mesaz lor zot portab de lapar bann politisien." Vwala, bann votan potansiel. Seki inn koz avek mwa, sete pa neseserman enn zenn taler la. Donk, mo panse se enn zafer ase grav, parski ou trouve, zot pe esey rant dan lavi prive dimoun, dan lakaz dimoun, atraver zot portab. E mo krwar li of great concern zordi kan nou koz de drwa a lavi prive. Toutafe. Donk, Ashwin, mwa, mo panse, kan ou pe koz osi tou sa bann alokasion ki pe done la, nou bizin rapel ki Lalians di Sanzman inn dir nanye de sa bann alokasion la pa pou koupe. Wi. Parski kot MSM inn amenn sa pei la ver enn presipis zordi, zot pa ena swa apart pou os le, kouma nou dir sa, pou os le pouvoir d'achat, wi, donn plis alokasion, hein, dan tou fason. Donk, nou pa kapav aret sa bann alokasion. Nou, o sein de Lalians di Sanzman, nou pa pou diminie, nou pa pou, wi, se enn garanti ki done. Parski ou santi lepep bizin li pou, wi, nou pou kontigne donn li ziska redres lekonomi, me mem kan redres lekonomi, pa pou koupe sa. Li pou kontigne existe. Dayer, nou mem anons pou donn 21 500 pou pansion, parski parey kouma mo kamarad Ludovic Kazerne inn dir, e mo trouv li explik sa tre bien, avek boukou de konpasion. Wi. Se koumsa ke sa dwa et explike dayer, se ki nou bann trwaziem az, bien sir, wi, tre prop a li, hein, pou explik sa avek boukou de konpasion, mo bizin dir, hein, ki nou bann ene merit sa pansion la. Wi. Dayer, pansion, se enn zafer, se enn leritaz di Parti Travayis. On peut pas oublier ça. Donk, nou krwar ladan, nou krwar ki bann ene inn travay dir e zot merit sa pansion la. E vi ki lavi inn vinn bien ser zordi, zot merit sa ogmantasion la egalman. Donk, nou pou donn tou le respe ki bann la merite. Toutfwa, nou bizin realize si MSM inn donn sa, zot fer ou kado li. Se parski li pe pran ek noumem, li pe done, working class ki pe feed sa, kouma dir koze, me selman, nou merit sa, parski bannla inn fer nou rant dan enn presipis o nivo ekonomik. Hein, nou panie, kouma dir koze, nou panie menazer finn vid. Zot pa ena swa apar fer sa pou ki zot res o pouvwar, me lepep pa kouyon. Hein, lepep realize ki la, nou bizin enn sanzman. Nou bizin enn sanzman e enn sanzman pou le meyer. Pou nou tou kapav viv bien, pou ki dan nou lakaz, nou kapav amenn nou rasion, tir nou rasion normal, e nou kapav viv, sirtou pa sirviv kouma aster la. Toutafe. Sirtou ki, a enn moman done, mo'nn tann Xavier-Luc Duval dir sa ki mintnan li, dan Lalians Lepep, li'nn dir ki si Lalians di Sanzman vinn o pouvwar, li pou amenn enn politik dosterite, li pou koup sa bann benefis la. Donk, ou, le de, zot pe martel li ki Lalians di Sanzman pa pou amenn okenn sanzman. Tou bann alokasion pou mintenir, okontrer, dir li, kot kapav ameliore, nou pou ameliore. Me nou rasir tout lapopilasion ki okenn alokasion pa pou koupe. Sa, nou garanti azordi langazman ki nou pran vizavi de lapopilasion morisienn la. Donk vwala, ser internot, li formel, se fason ki zot pe dir li ofisielman. E Ludovic Kazerne, letan, zot pou remarke ki letan pas tre, tre vit, nou finn tourn otour de la kestion. E ena enn kiksoz ki nou pa kapav pa koz sa, parski li de brilante aktialite. Anishta inn dir li taler la, moustas Anishta, mo kone li tre familie avek media e tou sa, li viv dan le domenn. E nou get enn epizod moustas, li osi, nou aprann sa, parey kouma tou dimoun, sirtou ki ou dan kanpagn, ou pe al partou. Li sokan, seki pe pase, enn atint a lavi prive tou dimoun. Li vre ki pe ena bann denonsiasion o nivo bann ki o some de Leta, bann konplo, nou trouv bann cover-up, komiser de polis, minis, mem medsin lezis ki an sarz, et cetera. Li sokan. E kan nou trouve sa dernie 5 an la, finn ena enn crackdown total, boukou lor bann opozan politik, bann arestasion, ena bann internot, dernierman enn zenn ankor la, Ramsoundar, si mo pa tronpe, ti arete. Alor, kan ou get sa, ki ou lopinion antan ki enn zenn politisien ki pronn laliberte d'expression? Se sokan, se sokan e sirtou inakseptab, Ashwin. Kan ou imazine ki demin, ou kapav, enn sinp mesaz, ou resevwar konversasion ki ou finn ena avek enn de ou pros. Wi. Se konpletman enn atint de lavi prive, kouma ou dir li. Me sa ramenn nou azordi pou trouve a ki nivo, a ki nivo nou demokrasi li menase. A ki nivo pe fer atint a tou seki finn konstrir e batir Lil Moris dozordi. Li ase sokan kan nou trouv pe sey amenn le deba ver enn lot size, pe dir artificial intelligence. Wi. Donk, pe sey derout deba, alor ki lapopilasion morisienn anvi konpran, anvi kone kouma seki li'nn koze avek so zanfan, avek so fami, pe aterir, pe sirkile partou lor bann rezo sosio. Se sa le vre deba ki nou bizin reste azordi. Bon, kan lanasion morisienn, li ena toutafe le drwa pou demann bann explikasion, pou dir, me nou anvi konpran kouma sa inn pase. Donk, seki nou expek azordi, se vremem nou konpran ki nou tann dir ki pe fer lanket, me nou anvi konpran, nou espere lanket la pa pou al dezane, dezane, kot mwayin li al retourn dan tirwar, nou pa kone. Me lapopilasion pe demann repons avek rezon pou konpran kouma pe fer atint a so lavi prive, pe ekoute seki li pe dir, seki li pe manze, seki li pe koze. Donk, li inportan ki nou gagn repons e ki lanket la fer dan enn dele rapid e vinn dir nou ki'nn pase dan sa ka la, li inportan. Me lanket osi, li inpe komik la, hein, parski nou pe koz komiser polis ki direk, li konfliktiel la, li deza inplike, e li mem pou fer lanket, li inpe bizar. Wi. Eski li pa ti bizin step down, par exanp, le komiser polis? Toutafe, wi, deza. Kapav nou trouv li pe et miz an koz, e li mem li pe ordonn lanket, e li mem li pou gagn le finding de lanket. Li pa normal ki azordi ou trouv ofisie la ankor touzour an pos, alor ki, dapre tou seki nou tande, tou seki nou trouve, li res an pos, li res an plas. Li pa normal ditou. Toutafe, Ludovic Kazerne. Anishta Babooram, laliberte d'expression, ou finn deza exprim ou plizier fwa lor la, mo'nn deza ekout ou dan bann emision, alor, anfin, laliberte d'expression, se ot soz, me la, se atint, lintruzion dan lavi prive, li sokan, ou mem ki finn zournalis e tou sa, hein. Alor, bon, ou kone ki mo ena pou dir ou lor la, se ki lakonstitision mem de Moris, wi, dir ki nou ena le drwa a lavi prive. E mo vreman soke ki zordi enn dimoun pena sa drwa la. Parski sak dimoun zordi pa kapav dir ki ena lagaranti ki li pa pe et ekoute. Mo donn enn sinp lexanp. Kone sirtou bann adverser politik, mo gagn linpresion ki et ekoute, hein. Wi. Parski mo pa trouv kifer Pravind Jugnauth pa anvi, seki nou konpran, dapre bann revelasion, li ekout osi so bann dimoun. Wi. Me mo panse li plis interese ek ladverser politik. Par exanp, mwa enn madam, mwa, mo realize ki mo et ekoute. Donk, mo bann konversasion, demin, mo ena enn zanfan, mo ena enn tifi, sirtou. Wi, wi. Enn tifi ki ena 10 an. Kan mo pou telefonn li, pou koz bann zafer tre, tre personel konsernan limem, tre sansib, tre sansib. Wi. Se tris ki zordi mo konstate ki mo pena sa drwa la e ki mo pe et ekoute. Mo pa ti pou kontan Misie Pravind Jugnauth kone ki mo pe dir mo zanfan lor enn zafer tre, tre personel ki konsern li, alor ki li enn miner. Ou trouve? Wi, wi. Donk, mo pe met enn zafer tre sansib devan ou, parski mo kapav koz politik, ou pou dir mwa koumsa, be, sa pa konsern ou, hein, ki mo pe koze avek mo kolistie, par exanp, ki mo pe koze avek enn dimoun dan mo sirkonskripsion, par exanp. Petet, lepep pa pou santi li konserne par sa. Me ou bizin santi ou konserne par lefe ki enn zafer tre personel ki konsern mo lintimite, hein, pe et ekoute par enn dimoun ki pena nanye a fer avek mwa, zis parski mo enn adverser politik. Me il n'y a pas que moi. Ena telefonn de tou Morisien ki et ekoute. Demin, kikenn pe telefonn so kopinn, pe dir li « je t'aime ». Wi. Oubien pe dir li plis ki sa. Me eski enn dimoun bizin ekout sa? Si enn dimoun, par exanp, Anishta Babooram, sorry mo koup ou, li pe fer enn tranzaksion banker. To be fair, mwa, mo anti an Business Mauritius, me bann la inn dir, me si enn dimoun, nou ena bann sekre banker, ou ena, a tou le nivo, li inakseptab. Li, koumadir, par exanp, ou ena enn let, si enn dimoun pe voir ou bwat olet, ou pe konpran mwa, ou enn dimoun pe voir ou portfey, ou konpran mwa, li inelegan, li grotesk, sa, hein? Wi. Li sokan. Zot konn tou, zot konn tou linformasion. Mem Met Satyajit Boolell, li finn exprim li, plizier dimoun inn exprim zot la, se enn rekil total, hein, pou nou. Me lakestion ki mo poz mwa, mwa, e sa, mo panse li sifi pou reponn kestion ki trot latet tou Morisien an se moman. Nou koz problem ladrog. Wi. Si ou pe met tou dimoun so telefonn lor ekout, ou pa kone ki sa baron ladrog? Wi, wi, wi. Zot pa kapav pran nou pou kouyon a se pwin. Setadir ki lotorite kone, le Premie Minis kone kisannla ki deryer le trafik de drog a Moris. Zot kone. Donk, rien n'est fait, mem si ena proliferasion de ladrog partou. Mwa, la pli grann kestion ki mo toultan poze, se eski par azar nou pa'nn kre enn kliantel pou ladrog? Pa nou, hein, mo le dir, le gouvernman morisien pa'nn kre enn, eski par azar zot pa'nn kre enn kliantel pou ladrog? Kifer mo dir sa? Kan ou get zot bann aksion, zot bann desizion ki zot inn pran, sirtou o nivo de ledikasion. Kone ledikasion ti pe mars bien, ti kapav ameliore, ou pa deteryore li. Ou gagn Covid ki'nn afekte le sekter de ledikasion boukou. Boukou nou bann zanfan ki'nn penalize akoz de sa. Nou'nn gete dan ki manier ki'nn donn enn kalite ledikasion lor televizion avek boukou, boukou fot a la televizion. Nou'nn gete sa. Me, ale, dizon zanfan la inn soufer de sa. Ou amenn enn sistem 5 kredit. Si zanfan la pa'nn gagn so 5 kredit, li pa pou kapav fer HSC. Ou discard konpletman lefe ki enn zanfan kapav vinn pas par enn difikilte, par enn problem psikolozik, par enn problem dan lafami, enn dese de so bann pros. Donk, si zanfan la pena mwayin, li pa kapav refer, ki li ariv li? Li tom andeor di sistem. Me kan li tom andeor di sistem, kot ou pe pous li? Ver bann fleo sosio. Me parmi bann fleo sosio ki ena laprostitision, ladrog, hein, lerla ki ou trouv to de kriminalite grinpe. Abe, kan ou pe pous zanfan la ver bann fleo sosio, ki arive? Nou pe kre kliantel pou ladrog la. Nou pa bizin etone ki kan nou pe kre enn sosiete kot dimoun, kot zanfan marzinalize, be sa bann baron de ladrog la pou kontigne anrisi o depan de nou bann zanfan. Donk, sa mo panse, sak fami morisien, ikonpri mwa kom enn mama ki ena enn tifi ki ena 10 an, bizin santi nou concern. Hein, nou tou pe afekte par sa. Zordi, lavaler dizour, sak fami ena omwin enn dimoun ki finn afekte par ladrog. Akoz sa, kan nou koze, nou dir, get, oparavan, kan Parti Travayis ti la, nou ti dir ki bizin ena omwin enn gradie par fami. Me zordi, kan ou gete, se koumadir enn politik pou amenn omwin enn droge par fami. E sa, li tre, tre grav. Wi, wi. Bann pwin tre, tre for, seki ou dir, Anishta Babooram. Le deba de trwa kredi, sink kredi, ledikasion, nou kone labaz, ou dan le domenn Anishta Babooram, Ludovic Kazerne, ou santi ki li pou enn plis pou, si nou al dan la direksion de trwa kredi la? Bien sir, ki ena pou get rezilta, dernie rezilta di SI, ou pou trouve konbien zanfan inn retrouv li andeor di sistem, konbien pa'nn resi fransi sa kap de sink kredi la. Wi. E seki malere ladan, se sa bann zanfan la, enn fwa finn gagn rezilta, pena nanye pou zot. Wi. Ou pa finn kre enn striktir pou dir, si ou pa resi amenn sa sink kredi la, me ena kiksoz dot pou ou. Donk, la, azordi, sa bann zanfan la, zot trouv zot andeor, pena enn swivi lor zot. Boukou paran finn fer nou konpran, finn apros nou, finn dir, sa trwa kredi la, li ti enn limit ki korek pou bann zanfan kapav kontign zot ledikasion. Lakoz sa ki nou'nn ekout sa bann paran la, e nou, Lalians di Sanzman, nou finn dir ki enn langazman ki nou'nn pran, nou pou ramenn le sistem de trwa kredi, zisteman pou kapav permet tou sa bann zelev ki pa finn pase la, kontign zot letid e kontign zot lavenir. Tre inportan, ledikasion, kouma nou dir, e se labaz mem. E nou pe al preske ver lafin de lemision. Nou fer enn dernie ti pwin rapidman e mo pou donn zot par laswit enn mo de konklizion, si zot anvi explik enn tipe antan ki kandida, me osi Lalians di Sanzman. Ena enn kiksoz ki tre souvan pe revinn o tapi, mo trouv bann adverser politik pe dir sa, pe dir ki zot met boukou lanfaz sur le leadership de Navin Ramgoolam e de Paul Bérenger par rapor a zot laz, et cetera. E ki mwa, personelman, mo trouv grotesk parski laz, li pa ve dir nanye, a mon avi, se enn dimoun, se so renouvelman lespri ki inportan. Parski mo santi, nou trouve ena enn razeunisman de laklas politik atraver Lalians di Sanzman, ena boukou bann zenn, zot mem, zot di, zot de zenn kandida ki lor plato. Yer osi, ti ena de tre zenn, Joanna Bérenger e Ashley Ramdass. Apre, mo ti ena enn tipe Kougan Parapen. Pa ve dir ki nou pa pou invit bann ansien osi, nou pou sey invit zot. Nou kone zot tre bizi. E par rapor a sa, zot konfian, mo pou le komanter di de kote, zot santi ki sa de lider la, ki kanmem de ex-premie minis, ki nou pa bizin prezant zot, hein, zot bann dimoun ki finn fer zot prev, zot finn travay, e zot la pou redres lepei, zot santi ki ena sa volonte de transmet, de tranzision pou ver enn nouvel zenerasion, Anishta? Wi, ena enn volonte de tranzision. Dayer, le dokter Ramgoolam inn dir li a plizier repriz ki sa, li pou enn gouvernman de tranzision. Li inn dir sa a plizier repriz. Me li inportan ki nou realiz enn zafer, Ashwin. Sa eleksion ki pe vini la, se enn eleksion determinan pou lavenir sa pei la. Se enn eleksion ki demann ki sa lepep la bizin et libere. Li osi inportan ki sa eleksion ki ti ena avan lindepandans la. Donk, sa pei la, kouma dir, li pou revinn indepandan, pou amenn sa lindepandans la, pou amenn sa delivrans la, kouma Ramgoolam limem li dir li. Me nou pa kapav get enn novis, met pei la dan lame enn novis. Fode pa nou met pei la dan lame enn dimoun ki krwar konn tou. Ou kone, boukou dimoun de bonn volonte. Nou kapav ena otan bonn volonte, kamarad Ludovic, momem, oumem, nou tou ena de tre bonn volonte. Hein, bann, boukou dimoun ki pe kre bann ti parti politik, zot, nou dan pei demokratik. Zot tou de tre bonn volonte. Mo pa ena okenn dout lor la. Me selman, dan kontex aktiel, ninport ki dimoun ki apel li enn patriot, li bizin realize ki li pa kapav vinn diviz vot. Li bizin realize ki lapriorite, se liber so pei. Liber so pei d'enn diktater. Liber so pei de bann dimoun ki'nn fini sa pei la, ki'nn amenn lamafia pou et o devan de lasenn, ki'nn releg le peti pep par deryer, ki'nn met lintere di peti pep deryer net, ki'nn met kom priorite fer kas lor ledo lepep, ki'nn met kom priorite le peti kopinaz, ki'nn fini bann institision. Donk, nou bizin realize zordi, si nou anvi viv e nou anvi viv bien, seki inportan, se liber nou pei. E de dimoun kapav fer sa, zordi nou vinn a kat, nou dan lalians. Donk, nou ena le dokter Ramgoolam, nou ena Paul Bérenger, e nou ena nou kamarad Duval, e nou ena osi nou kamarad Ashok Soopun. Avek lekip Rezistans. Donk, seki nou apel Lalians di Sanzman. Nou bizin fer konfians. Kan nou get bien la, il ne s'agit pas que de Ramgoolam et de Bérenger. Hein, nou bizin get osi sa boufe d'air frais ki Rezistans ek Alternativ inn amene o sein de set alians. Nou bizin get osi kamarad Richard Duval, ki'nn vini avek so lekip zenn otour de set alians pou fer konfians, hein, pou ki nou kapav amenn sa sanzman la. Voilà, très bien dit, à mon avis, Anishta Babooram. Ludovic Kazerne, ki ou santi ou an term de tranzision, par exanp, le MMM, nou ena enn lider anblematik, Paul Bérenger, avek tou so lenerzi, avek tou so lekip. Nou trouve le MMM, Paul Bérenger finn dir li plizier fwa, inn fer boukou bann zefor an term de tiket e tou sa, parski le pei avan tou, nou pei, nou priorite, kouma slogan la dir. Bien sûr, Ashwin, ankor azordi, dayer lapel ti lanse, azordi lapopilasion morisienn rann li kont sitiasion pei kot li ete. Li indeniab sa, kan nou get lasitiasion de law and order, kouma inn degrade o nivo lekonomi. Pou ki ou amenn bann sanzman, li napa pou kapav kontigne kouma li ete aktielman. Parski MSM, li finn montre nou ki bann kiksoz ki zame nou ti pou krwar pou arive dan nou pei. Me nou'nn viv li, malerezman, nou'nn viv li. Donk, li inportan ki ou ena bann dimoun ki kapav pran desizion ki bizin. Ena bann dimoun ki ena kapasite pou redres pei. Parski se sa ki nou pe al fer avan tou la. Nou pe bizin al redres enn pei ki ti sou lanpriz enn klik mafia ki peti a peti finn rwinn nou lekonomi, finn rwinn nou sosiete. E akoz sa, ou trouv Ashok Subron azordi form parti dan Lalians di Sanzman e inn amenn enn boufe der fre, kouma Anishta finn dir. E sa, lekip, lespri dekip ki pe met ansam la, li pou o benefis de tout lanasion morisienn, pou sak sitwayin, sak sitwayenn, pou ki demin Lil Moris nepli fer fas seki pase pandan se 10 dernie lane la, Ashwin. Voilà, très bien dit. Mo panse ki nou finn gagn enn deba extreman interesan. Anishta Babooram, me osi Ludovic Kazerne, nou finn tourn enn tipe otour tou bann sitiasion, bann kiksoz ki nou ti anvi tande. E kwake mo santi ki zot finn fer enn zanr de summing up, kouma ou kone, ena dan lalwa, me still, mo donn zot enn ti 30 segonn adisionel. Donk, nou ti demar avek Ludovic. Mo swet ki nou boukle avek ou. Donk, Ludovic, petet enn 30 segonn, enn rezon de plis, hein, mo kone mo pe demann zot boukou, enn rezon de plis pou fer konfians, dizon, a ou e ou bann kolistie dan nimero 4 e globalman, Lalians di Sanzman. Alor, sa, mo adres mwa direkteman aux électeurs de la circonscription numéro 4 et à toute l'île Maurice en entière. Si ou anvi enn Lil Moris meyer, si ou anvi ki sa 5 dernie lane ki MSM finn gouverne la, si ou anvi demin retrouv lespri de fami, si ou anvi demin trouve ki ena bann aksion ki pe pran pou kontrekare laprogresion de ladrog sintetik, ou ena enn sel swa. Vot lekip de Lalians di Sanzman ki reprezant enn vre sanzman, pou ki napa ena seki finn pase pandan se 5 dernie lane, kot MSM ek Pravind Jugnauth finn fini e pouri tou seki kapav fini dan nou lekonomi. Mersi. Mersi, Ludovic Kazerne. Anishta Babooram, enn dernie mo de la fin. Alor, mwa, mo rezwenn mo kamarad Ludovic Kazerne pou dir a tou le Morisien, ikonpri bann elekter de la sirkonskripsion nimero 11, inn ariv ler pou vot pou le sanzman. Vot pou le sanzman pou ki nou ena enn meyer lavenir. Vot pou le sanzman pou ki nou retablir nou lekonomi. Vot pou le sanzman pou ki ena plis de zistis sosial. Vot pou le sanzman pou ki nou kapav ena plis egalite de sans. Vot pou le sanzman pou ki oumem ou kapav viv bien. Vot pou le sanzman pou ki nou kapav liber nou pei. Mersi. Mersi. Mersi Anishta Babooram, kandida dan nimero 11. Mersi Ludovic Kazerne, kandida dan nimero 4, au nom de l'Alliance du Changement, du MMM et du Parti Travailliste, dans l'Alliance du Changement composée du Parti Travailliste, du MMM, des Nouveaux Démocrates et bien sûr de l'équipe Papillon, Rezistans ek Alternativ. Mersi, mo panse ki zot finn pas zot mesaz a bann internot. Nou les mintnan lepep dan so sazes pou deside. Fode pa oubliye, ser elekter, ki ou ena sak 5 an, ou ena 5 minit dan izolwar pou desid le prosin 5 an ki ou ena. Donk, reflesi bien. Nou, nou la antan ki enn media pou amenn alternativ pou fer ou reflesi lor bann size inportan e pou sey tou sinpleman ekler ou afin ki ou pran ladesizion final. Nou teni a remersie tou bann internot pou zot fidelite e pa bliye ou share sa live la, sa video la pou nou tous enn maximum lodians. sou le tit de Eleksion Sanzman 2024, dan kad kanpagn elektoral. Mersi Yannick, Stéphane e osi Patrice ki finn organiz laspe teknik. Nou retrouv zot biento pou enn nouvel emision. Mersi ankor aux invités. Mersi. À bientôt e pran swin de ou. E enn dernie ti zafer ki mo bizin zis dir, se ki personelman, mo finn trouv zot lenerzi tre, tre rafresisan. Donk, ser elekter, mo santi la, mo finn trouv de kandida zenn, ranpli denerzi, lafoug de Anishta Babooram e osi lalisidite, le kote konpasion de, anfin, zot ena le de, zot osi, Ludovic Kazien. Donk, mo panse ki larelev li asire. Mersi, à bientôt, bye bye. Mersi. Mersi, mersi.